Bapa te gari ini aing iye en chara bol kani gondli te de. Bapa. Koyem gondiya? Ini ama iye restaurant na iye ama photo ko iye wo ko laga kete iye ja dida kade na. Ente ni nimin ria drang subscriber tada. Ama photo mina te. Ni? Ho. Phone ke to kaya kaje de ini kaya nai mente ondo. Ini gondli. Ina do jai lo dalam gopon dia. Ini to roaster ten to roaster rio kida. Ama nimin ko subscribe tada ondo. Anya budi ama photo mina mente. Ina kida rat re tain che anya roaster inten. Jagi te editing ta na ente iye ta do. Are anya roaster inten te ai ho bayo chachi. Ado video ka bai juma ka bai juma. Endo ita ko video ke ende cutting kete ina roast kete subscribe na. Ate bai lika cha, am lika heroine cha, am lika susun dei cha, imin bani. Ama do ko adana Ganesh Devgam mente. Bani bani susune mente. Undo adan chara bol kani to. Iya. Mindo tene de lalai no ol kani to. Anya ria ulta pulta kaji tene gondai lika to. Ha, ini gida. Oh, ini. Ini do ado ka bai jum tani. Auring kaji iya. Ama malo ona aling seno ona bajar mente amo do ini tam seno tana. Ne hon ka kurkuri chikene. Babu do kunam kul ki iye. Are ena alang musim video lang bai led do. Iya. En iye wala. Endo na toki endo do jage kaji hocha. Chi na, porob re mata ada ada tebu kaji. Endo musing ene bing mente jakat tat den do. Enre video lel kete, muskil na, are betting endo jana kete kaji o. Endo ina lagade roaster ta, ti ta poster tara ena babu kurkuri na. Okoy kaji tene? Ha? Idu endo añ kaji kete ya? Iya, endo babu okona te china ko lel keda endo comment ado kurkuri da. Ado jana jitana ka mentana, toki endo jage kaji wa, betting endo jage kaji wa. Endo ena do real cheez do, ena do mage do kako ise beya. Endo kaji keda mente china kaji do, ena do alang do ho kolang kaji do mente. Endo ina roaster ta, roaster ti te potre mente tana babu do kain samjhana. Endo jai mobile kain lela. Ini video darang ka bai jom tana, alang photo ko darang chapka ta te, a darang hitiyo tana. Iya. Ina ge seno ena alang iye lang seno mente, an Mohanpur lang sen leno mente. Iya, ai huju ena jagra tu iye, ini pono ka pon dai tana, rosto tana endo. Endo chine ini te sen tana? Iya, darang kaji tu ina. Endo pon ke tem kaji ke tana tiki. Endo nikam rosto tana, endo ho ko ondo ge ina am ge muru chiko tana mente kaji darang. Endo sina kana, endo inka ka tiki mente kaji iye. Ondo mente tana baba ama chal te subscriber ko nam ko tana. Ondo ama chal te view te bada tana aya. Mentana aya tege bai de cha in lika, mita in tana china cham mita mana kain de ina. Endo padaw in de ina, ondo aya do anye tero la to do. Chin roaster tan hoy tero la dimag mena do. Roaster ondo aya ta seno riga na ondo ko gonde ki do. Are ni do hero kana kako dei, aya lika to tutun dei ente, aya lika video to ko bai dei ente. Ado hero kan do okoy ta che. Hero ko do ain do kain boro ya, mane hero lekain hona kai cha. Ina ke en chara bol kani mendo kede roaster do. Ini iyo in kaji e mendana ente de lalai kani mendo. Hola hola tar chikene Jakra Official si chikene mendo. Ini iyo mendo in kaji e men. Iya, endo ain leka do kako tutun dai, ondo eta ko ado kataw kete ni nika tana, ini inka tana ko menia. Ente ina kurkure ne, Jasmine re ulte ko kaji keda, ondo am bai keda, amre ulte kaji, ba BP Singh re kaji keda. Are roaster bu chabo, abu badaw chen tana. Ka samjhana chenam chiki. Padaw chete, ondo ina do a geda. Ado na do hero ina, ado kaji dei ko. Ado susun kete dikhaw keda, ado dikhaw dei ko. Ondo ako ko dai ente sama roaster ni nika bai keda, ni Sibe Devgam nika keda, enta re polna nika keda, enta re nu keda buliya na, ente toki na, thandangi na, enta re porobiya na, enta re pune ina ko kaji dei. In ku lel tan ko, ina kako lel re do tiki ye hona. Are banu a sama sama kaji re, ina WhatsApp kore ina ene na kaji tane. Acha ju ju ju, sekana ju. Ina babu anja ju. Hujur cha, babu ju. Inta tin lel lika ye, inta asul re ma. Anja mitai mukona.